Il était une fois, dans une cuisine chaleureuse où le foyer rougeoyait et où l'air vibrait du cliquetis de la vie quotidienne, une théière trônait, petite et fière, sa porcelaine d'un blanc délicat ornée de roses peintes. Elle n'était pas un simple ustensile. Façonnée avec soin, son bec s'incurvait comme le cou d'un cygne, sa poignée formait une arche gracieuse, et son couvercle une couronne élégante. Elle brillait sur l'étagère, sa voix intérieure tintant doucement « Je suis la reine de la table à thé, née pour verser réconfort et grâce ». Les tasses l'admiraient, la bouilloire jalousait son éclat, et les cuillères murmuraient ses louanges tandis qu'elle régnait sur l'heure du thé, son souffle fumant une danse parfumée de jasmin et de menthe. Dans sa jeunesse, elle avait été la chérie de la maison, un cadeau de mariage pour une jeune mariée, son premier versement un rituel de joie, ses joues rosées caressées par la vapeur de mille thés. La famille se rassemblait autour d'elle, leur rire une mélodie alors qu'elle versait, son contenu une étreinte chaude dans leurs mains. Elle aimait l'agitation, les bavardages, la manière dont les enfants la regardaient avec de grands yeux, émerveillés par son élégance. « Je suis plus que de l'argile », se disait-elle, « je suis un réceptacle de souvenirs, une gardienne des instants. » Ainsi elle se tenait, jour après jour, sa fierté gonflant à chaque infusion, sa place à table aussi certaine que le lever du soleil. Mais le temps, ce voleur silencieux, s'insinua. Un matin d'hiver, une main maladroite la heurta, et avec un craquement semblable à un soupir, son bec se fendit, une cicatrice irrégulière sur sa forme autrefois parfaite. La famille grimaça, la servante soupira, et bien qu'elle versât encore, son jet vacilla, un filet là où il y avait eu un flot. « Peu importe, se dit-elle, relevant son couvercle avec défi, je suis toujours belle, toujours utile. » Pourtant, les regards se firent plus froids, les tasses se détournèrent, et bientôt une nouvelle théière arriva. Lisse, sans défaut, son éclat argentait une moquerie. Reléguée dans un coin poussiéreux, ses roses s'estompèrent sous la négligence, sa voix jadis fière réduite à un murmure « J'étais une reine, ne suis-je plus rien ?» Les saisons passèrent, et la cuisine changea de main. La vieille théière, ébréchée et oubliée, fut jetée dans une caisse, sa porcelaine tintant contre des assiettes fêlées et des fourchettes tordues. Elle échoua dans une remise au jardin, un exil sombre parmi les toiles d'araignée et la rouille, ses rêves de table étaient ensevelis sous le poids des ans. Mais un jour de printemps, une main d'enfant la tira de l'ombre, une fillette aux nattes et au sourire curieux. « Regarde, un pot de fleurs !» s'écria-t-elle, remplissant la théière de terreau et plantant une brindille de violette dans son ventre. Placée sur un rebord de fenêtre, elle sentit à nouveau le soleil. Son bec fendu n'était plus une honte mais un perchoir pour de petites pétales, son bord ébréché adouci par des feuilles vertes qui l'enlaçaient. La théière trônait là, ne versant plus de thé mais portant la vie, ses roses peintes désormais voisines de vraies fleurs. Elle regardait la fillette la soigner avec tendresse, fredonnant tandis que les violettes poussaient, leur tête pourpre dansant dans la brise. « Je ne suis plus ce que j'étais, murmurait-elle, sa voix un doux frisson, mais je suis encore quelque chose, un écrin de beauté, une maison pour la croissance. » Les jours de cuisine s'effacèrent en souvenirs, la douleur de sa chute s'atténua dans cette nouvelle vocation. Elle avait été une reine, oui, mais maintenant elle était un jardin, sa fierté renaissant dans l'étreinte de la terre. Et si vous jetez un œil dans cette remise aujourd'hui, dit-on, là où les violettes oscillent et le soleil répand de l'or, vous pourriez l'apercevoir, une théière ébréchée, petite et stable, son histoire un murmure de grâce dans chaque fleur.